สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินโอปอหนึ่งในทีมงาน T Friend Studio นะฮะอยู่กันกับเกม Kingdom Come Deliverance นะครับผมใน EP ที่ 8 แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามีเควสโอ้ยสะอึกนิดนึงนะครับต้องขออภัยถ้าเวลาพูดแล้วมีการสะอึกนะครับตอนนี้เควสหลักก็คือ all that glitter นะครับให้เรา find out who in Sasa work with copper โอ้ยสะอึก ก็คือให้หานะครับว่าใครทำงานให้ copper นะทำงานกับ copper ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ดู YouTube เรียบร้อยแล้วโอ้ยสะอึกแล้วผมดู YouTube นะครับน่าจะอยู่จุดนี้นี่เขาบอกให้มาหาคนที่จุดนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยโหดูดิพื้นที่โคตรกว้างเลยแล้วกว่าจะหาเจอไม่รู้จะหาเจอตอนไหนนะครับก็เลยโอเคใช้ YouTube ช่วยแล้วกันเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่กว้างใหญ่เหมือนกันในเมืองซาเซาเราจะมุ่งหน้าไปทางนั้นครับโอเคเราไปกันเลยCopper. And quite a lot of it. I wonder what Zach will have to say about this. โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่เดิมนี่แหละแต่ว่านี่ครับมันผมไขบ้านเข้ามาแล้วผมมาเจอเบาะแสนะครับเนี่ยกดดู Copper. พูดถึงคอปเปอร์ด้วยนะครับน่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับคอปเปอร์ล็อกพิกเอาหมดแล้วจังหวะนี้ปิดประตูให้โอเคเดี๋ยวผมต้องทำการหาก่อนใช่คนนี้หรือเปล่านะครับรอคุยดู I am at your service, Sir Knight. Copper Your father says you don't work any copper. We don't. เราไม่ได้ทำนะ I've heard differently around town. They say your father's bought up all the copper to be had. Are you calling me a โอ้ย liar? สะอึกนะขออภัยจริง You're ครับ asking for it, boy. เราต้องตอบตอบนี้แล้วกันนะครับ You're right. It's nothing to me either way. Right. So clear off. I mean, beside the fact I'm here on behalf of the Royal Burgraves to Radzik ว่าเซอร์ลัสซิกโคบิล่าส่งเรามานะครับ crime against the crown. What? What are you talking about? I'd let you read my Right. bill of authority, but I doubt you're educated enough to understand it. I'm so sorry. โอเคผมขอ I didn't โทษ realize. If I'd known, of course I wouldn't. I mean, you understand, don't you? Stop prattling มัน for เขาก็ God's กลัว sake. นะครับพอ Start เราพูด telling me the truth. โอ้ย What's the สะ story อึก with แล้ว the copper at your fort? สะอึกบ่อยเหลือเกิน You're right. We do make copper sheets here at night. เหมือนมาสั่งให้ทำคอปเปอร์เหรอ Who are you making them for Who buys those sheets from you? I don't know. I've ใครเป็น never คน set มาซื้อ eyes ของ on จาก it. นายเขาก็ตอบว่าเขา Father ก็ไม่ doesn't รู้เหมือ like นกัน to นะครับ talk about it. ไม่เคยมองหน้าเขาด้วยซ้ So why all the secrecy about it? Father forbade me to talk about it. I don't know why. I didn't ask. ำซึ่งตัวเขาเองก็ไม่น่าจะรู้อะไรมากมายนะครับ Your father ก็แค่รับ was ทำตาม serious คำสั่งเฉย explaining to me. I'm so sorry. If I'd known who you were, I'd never have taken such liberties. Never mind. You weren't to know who I am. You were just protecting your father's business interests like any good son. Thank you. ๆเขาก็พยายามจะรักษาสัญญาแล้วก็จะช่วยเหลือนะครับแล้วไงต่อคนนี้ไงที่เห็นใน YouTube ใช่เลยไม่ใช่ชุดสีส้มครับขออภัยแซชชื่อแซกเหรอคุยสิ I'm at your service, Sir Knight. โอ้ยสะอึก What can you tell me about อันนี้เลยครับ Do you ต work รง any copper here, Master Blacksmith? Why'd you ask? ๆทำไมถึงถักแบบนั้นล่ะ Have something made I'm making some I'd want to commission you to make something. Then you best go elsewhere. I never use copper. ไม่เคยทำคอปเปอร์นะครับสวย Aha. So back to that copper, Master Blacksmith. What?
I thought I told you I don't work บอก with ฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำคอปเปอร์นะครับถาม I สิ see. อย่างนั้นเหรอ It's a little odd that you have baskets. แต่ว่าทำไมฉันเห็นเหมือนในตะกร้านายตะกร้าในบ้านนายมี You've ของนี้ been อยู่ in my barn. Best make a head start before I talk to the bailiff. Your workshop's supplying a counterfeiting gang. I'm not going anywhere until you tell me the truth. ถ้านายไม่บอกฉันถ้านายไม่บอกความจริงฉันนะฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่านายจะพูด And I wanted to keep it quiet. Why? Pays me good money. And the people I do มัน it ได้ for. เงินดีนะครับ I wouldn't want to get on the wrong side of them. ถึงมันจะเป็นการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เถอะ Did they threaten you? They didn't have to. Just by the look of them, I could say I needed to มัน shut เป็น my ธุร mouth กิจ and มื do ดแบบ what นี้ they หรือเปล่า wanted. And did they ever tell you who they were? Do you know where to find them? I know a little. มัน But เรา show ต้องไป someone หา else อะไร knows. สักอย่างนะแล้วก็ถามกับเจ้า There's ตัว nothing ว่า but trouble in it for me. ผมจะหา I'll lose the work and be left ผม looking จะหา over สิ่งนั้น my ได้ที่ไหน shoulder for some thugs to come and burn down my house. Or worse. If you don't cooperate, you'll be getting a lot worse than that from me. There's no need for threats. We can both benefit here. If I tell you everything I know, you can help me with a certain small matter. One that'll cover up for my loss of earnings. โอ้ย What's the matter You've got a cheek. Not only are you in with the counterfeiter gang, but you lied to me on top of it. You should be on your knees begging for mercy right now. I'm not trying to make a profit. I didn't know what they were doing. But now you do know, and you've still got the cheek to try to strike a deal with me. So Radzig's definitely going to be hearing about this. You're right. I'm sorry, I overstepped the mark. เอาเซอร์ลาสิกมาขู่ I นะครับ certainly didn't mean to บอก offend สิ่งที่ one นาย of ทำ Lord นั้นมันเป็น Radzig's. สิ่งที่ผิดนะ What หรือว่านาย evening I ต้อง got การ a ที่จะ visit ให้ from เซอร์ a ลาสิกมา scruffy ได้ยินด้วย beggar ตัวเอง calling นะ himself a Rapoka. นี่เขารีบขอโทษเลย He had a yellow cape on and kept whistling to จ it. ริงๆเนี่ยระบบ There was a ถ้าระบบ night สมัยก่อน too, เพราะว่าระบบ but he ขุน didn't นาง have his ระบบ name. เนี่ยครับอย่างอัศวินอะไร They เงี้ย told me what I had to do, คือมันแบ่ง how ชน much ชั้น I'd get for it, กัน and ชัด I เจน had to ด้วย keep นะ my แล้วก็แบบ mouth shut. มีความที่แบบว่า And where can I find เกร this งกลัว Rapoka? เกรงใจกันนะครับ Or the night? I don't know exactly. But I've always left the wagon with the goods behind the monastery, on the hill there, next to a small chapel under a big tree. Anything else? มีอะไรอีกไหม No. I swear that's all I know. ไม่มีแล้วครับ ผมสัญญาว่าผมนี่แหละบอกไปหมดแล้วอ่ะ Young man, about that matter I need help with. I'll gladly pay you. First, tell me what's going on. I recently tried to buy Master Armourer Otto Rabstein's business for my son Vitus, but that old fool wouldn't listen to วิ reason. ตัสคือลูกชายคนนี้ He said he couldn't understand his legacy being taken over by a clod like my Vitus. เควสให้เรากลับไปคุยกับมาสเตอร์ไฟฟ้า Despite นะ the ครับ insult, I ผม doubled กลับไป my ที่เมืองลา offer. เทกแล้วเหรอไกลเลยนะเนี่ยกว่าจะมาถึง โอ้ยสะอึก What อี is ก it แล้ว you need from me? I thought I'd show Otto that Vitus isn't such a dolt as he thinks. But for that, I need someone เควสแต่ละ experienced เควส in นี่ใช้ combat. การเดินทางเยอะมาก Well, that doesn't sound so bad. What's your plan? นายมีแผนยังไง Otto's busy making a very pretty suit of armor for the bailiff. So I was thinking, if we could Ota. show that พูดถึง pretty Ota นี่เป็น armor ชื่อ of คนหรือ his เปล่า is absolutely useless, he'd be disgraced. And how am I supposed to see to that? Well, I reckon we'd arrange a duel of champions with bludgeons. You'll put on Vitus's armor, and Otto will send his champion in that tin shit of his. You invite the bailiff to watch, and Otto will be made a laughingstock in front of โอ้ย everyone. สะอึก And what do I get out of it? Vitus will let you have the cuirass from his suit of armor, and I'll throw in a few groschen on top. Sounds good. And I'm sure a fella like you will be glad to be on good terms with the best armorer for miles around, eh? เหมือน That ให้เรา remains to be seen. ไปเอาชุดจากไวตัสเหรอ โอ้ยสะอึกโอ้ยตอบแล้วดีเอาตอบนี่แหละ Agreed. I'll get to work on it. Wonderful. Go to Otto first and talk him into it. ให้ไปหาออ Then ต้า go to ก่อน the นะครับ bailiff อัน so ดับ he แร can ก announce ไป it คุย and กับ get เขา spectators. The more people see it, the better. We'll bring the armor to you at the combat arena. โอเค God be with you. จบ Take care. อาร์มอร์มีตะกรอบหัวนะไปไวท์เฮาส์เจนด้าโอเคครับแล้วทีนี้เราดูกันว่าจะไปไหนกันต่อเควสระบุให้เราไปไหน
ตัว B go and speak with master ไฟฟ้าmaster ไฟฟ้าอยู่นี่เหรอส่วนอันนี้ check out the place ให้เราไปค้นหาที่นี่ก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันใกล้ดีมีถ้ำอยู่ใกล้ๆด้วยเผื่อไปสำรวจนะครับไปวิ่งตัดเขาไปเลยโอ้ยโอเคไปวิ่งต่อไปลูกโอเคถึงแล้วนะครับแต่ประเด็นคืออยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมแล้วคิดจริงๆไอ้เควสที่แบบให้เราสุ่มหาของแบบเนี้ยเฮ้ยเจอคนสวัสดีครับพวกบัณฑิตนี่เฮ้ยนี่มันแค่พวกบัณฑิตนี่ลองคุยกับเขาดูสิ Why are you just sitting around? Why not? ยังไง People just do not appreciate a lovely view these days. You know someone called Reporter Does the name Rapita ring any bells for you? Rapota. นาโปต้าเหรอผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับ No, I can't hear any bells ringing at all. โอ้ยสะอึก Look, you little jester. I'm investigating a crime against the king on the direct orders of Sir Radzig. Are you really going to keep pretending you don't know anything? Hang on! ใจเย็น What's all this about crime against the king? I'm just keeping an eye on things. When a wagon comes in, I make sure nobody robs it. I get a commission for that. That's it. See? That didn't hurt a bit. You're wasting your time waiting here. Thanks, enjoy. Who come to collect the good? ลองถาม Bit of friendly advice. You're wasting your time here. Rapita's scarpered and won't be coming back this way anytime soon. You might as well pack up and go home. What? That bastard owes me a dozen groschen. Damn it! Now what? Well, no use hanging around here anyway. In any case, thanks for the แก๊ง information. บัณฑิตนะครับ I could have been stuck here for มาตั้งแคมป์อ weeks. ยู่ตรงนี้ แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรกับเรานะ แต่จริงเราสามารถฆ่าพวกเขาก็ได้นะเป็นดิบเป็นพวกโจรอ่ะแต่ก็ไม่อยากอะไรเท่าไหร่ไม่อยากยุ่งวุ่นวายกันนะครับเดี๋ยวผมดูมันมีถ้ำตรงนี้เว้ยเดี๋ยวเข้าไปสำรวจหน่อยมีแต่ซากบ้านเก่าๆเรายังไม่เห็นถ้ำเลยถ้ำอยู่ตรงไหนโอเคเดี๋ยวเราไปทำเควสหลักกันต่อครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคออตต้าน่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้เข้าไปเลยโอเคมาสเตอร์ออตต้านะครับโอ้ยสะอึกจังเลยคุยเลย Good health to you. คนที่เขาขายเลยขอดูหน่อยขายพวกชุดเกราะ Master Armorer, I have a message for you from Blacksmith Zach. ผมมีข้อความมาบอกครับจากแบ็กสมิธ so-called generous offers, you can go Zach. straight back and tell him I'm not selling, and that's that. No, this is another matter. Vitus wants to challenge you to a duel. What? Me fight with that brat? เหมือนมาส่งสารให้ฟังว่าไวตัสอยากจะดวลกับเขานะครับ Surely you're not afraid of him, Master Otter? Ha! Me? Afraid of him? Nonsense. But a respectable craftsman like me can't be ฉันเนี่ยนะรังเกียจเขาเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ความจริงนะครับ No bloodshed. At most a few ฉัน bruises. ออกจากเคารพเขาซะอีกนะ Zach chose me to wear Vitus armor. And so I'm to choose a champion of my own? That sounds reasonable. Good. So let's agree on the time and place. Hold your horses, young fella. I've got a counter offer for you. Now I'm sure Zach is paying you well. ยังไม่ได้ตังค์ Maybe I'm Talk just big doing one. it out of love for my neighbour. Aye,
A regular good เรายังไม่ Samaritan. ตอบตรงๆ no นะครับ doubt. ว่าเขาให้ตังค์เรา Pay you more. เพราะทางโน้นเขาก็บอกว่าแบบเหมือนกับ Tailor-make a cuirass ยื่น just ข้อ for เสนอ you. ให้เราแล้วจะให้ตังค์เรา What do เนี่ you ย say? แต่ก็ยังไม่ได้ให้นะ As you're a champion instead. I'm not sure how Zach would take it. No, no. You fight on Zach's side and lose. Nah, forget it. I won't sully my name with cheating. Suit yourself. But my champion will batter you into the ground anyway, so you've nothing to gain. So, choose the time and place. โอ้ย What, me? ฉันเหรอ You're the one being challenged, so it's your right. Well, it's all the same to me. Go and sort it out with the bailiff. He should know about it anyway, so I don't look like a troublemaker. All right? เทรนนิ่งอะไรอ๋อรีแพร์โอเคครับเควสดูเควสต่อปึ๊บแล้วก็ไปคุยกับมาสเตอร์ไฟฟ้านะครับอยู่บ้านด้านหลังโอ้ยสะอึกน่าจะอยู่หลังนี้ขึ้นไปกันเลยอ้าวเราอยู่ข้างล่างโอ้ยสวัสดีครับกอดอ๋อนี่เป็นนี่ personal นี่หว่าเป็นที่คุมขังนักโทษนี่ปะบาลิฟI'm honored that you should come to me. I need to tell you about I'm here on behalf of จะมาพูดให้ฟัง Blacksmith เกี่ยวกับเรื่องดูเอลนะ Zach? What does that madman want now? Don't tell me. It's another complaint about the master armor. ไม่ต้องบอกฉันก็ได้ ฉันรู้ว่าเขาคือใคร Zach, if you waste another minute of my time with that pathetic feud of his, I'll have him up for disrespecting the office of the bailiff. No, it's not a complaint this time. In fact, Zach came up with an idea to settle the dispute once and for all. Is that so? Well, that's a different kettle of fish. That's just what I was after. You have my full attention, friend. What's his plan? เขามีแผนยังไงครับการต่อสู้นะ Jesus การดวล Christ. พระเจ้าช่วย Has he lost his wits อะไรกัน entirely? วะเนี่ย Not to worry be there Zach is a madman, I can't deny it. But this would just be a duel with bludgeons. Nothing too dangerous. Now hold on a moment, young fellow. Zach is a respected tradesman. It doesn't do for folk to go around doubting his sanity. Certainly not his messenger boy. มาเจอเมสเซจ I'm not his บอยนะ messenger boy. That's not important. นะมันไม่ได้ Let's leave สำคัญ that อะไร aside and get back to the point. Zach chose me as his champion. I'll be wearing a suit of armor made by his son, Vitus, and I'll fight Otter's champion. Whoever falls first loses. That sounds like a fine spectacle for the village green. Naturally, I'll have to be present to ensure nothing untoward happens. Your presence is certainly expected, Bailiff. We'd like you to referee the whole duel. Very well. We'll have it on the marketplace in the front of the church. But when? That's up to you. We can announce it right now. เอาเหรอ Let's do it. เอาดิ I'll have it พร้อมบวก announced ครับ around town. You come along at just the right time. It'll be a fine show for the townsfolk, and I'll finally get that pair and their constant squabbling off my back. Farewell. ดูเอลใช่ไหมจริงด้วยมีดูเอลนะ Good citizens of Sassau. สวัสดีชาวเมือง Our ซาซาว township has long been plagued by a เป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้ As มา you พ are บ no เจอกัน doubt นะครับ aware, Zach, the blacksmith of the วันนี้ most จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง Sash and Master the Armorer Blacksmith Otto Rabstein have been for แล้ว some ก็ time โอต้ารับสตีนนะครับ at odds. อยากบวกกันนะสองคนนี้ And in so much as it behoves my office as bailiff to settle such disputes and maintain peace and order,
คนที่จะเป็นพิธีกรหรือคนที่จะเป็นแบบคนที่กล่าวปราศรัยแบบนี้เก่งๆต้องเป็นคนที่มีความสามารถจริงนะในยุคสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะต่อสู้กันประวัติศาสตร์สงครามแล้วพวกเนี้ยต้องมีแม่ทัพหรือต้องมีคนที่แบบคนที่เก่งกวีหรือกล่าวสุนทรพจน์เก่งๆเป็นการปลุกใจคนนะครับปลุกใจลูกทัพอะไรเงี้ยคือบางทีการสู้รบกันเนี่ยในความรู้สึกผมนะผมมองว่ามันต้องมีคนที่พูดแบบเนี้ยคนที่พูดเป็นคนที่พูดเก่งคนที่โน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ดีนะครับทำให้แบบเกิดแรงฮึกเหิมมีกำลังใจหรือที่เรียกกันภาษาเกมก็คือ moral นะก็คือเป็นพวกขวัญกำลังใจของทหาร Henry of Scarlet อ้าวเราเหรอผมนึกว่าให้2คนนะครับมาบวกกันแล้วก็มาสเตอร์ออตตาครับ Please introduce yourself, Sir Knight. Master Otter. Master Otter. Will fight for Master Otter. I don't need some young pup to take. ฉันไม่อยากให้หนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้แบบมาคมหรือแบบมาลูกคมในสถานที่ที่ฉันอยู่อะไรเงี้ยคือเขาก็เก๋าพอสมควรนะครับใจเย็น Come folks, be sensible for heaven's sake. We don't want any maiming here, or, God forbid, murder. So, if both contestants are ready, พร้อมไหมทั้ง2 คน let us begin. ไปเริ่มกันเลยไปจัดมาครับผมก็พร้อมมาครับเขาใช้เป็นเมสนะอ๋อเป็นกระบอกเฉยไม่ได้ดาบนะครับเอาแค่เจ็บก็พอไม่ต้องถึงตายโอ้ยโดนอุ้ยล่วงครับเราฟันเข้าด้านบนเลยขึ้นเปิร์กเลยเปิร์กขึ้นเลย You kicked that old bastard's arse, คนเลาะครับบอกนายได้เตะก้นดิมันประมาณว่าแบบนายได้เตะก้นไอ้คนเก่าๆไอ้คนแก่ๆคนนั้นไป Easy to falling off rock I woke up quiet sweet don't You shouldn't speak so disrespectfully. อย่าพูดแบบนั้นสิครับมาสเตอร์ออตตาเขาเป็นคนดีนะ No need to get worked up. เป็นคนใจสู้นะ You've got to savor the victory, haven't you? Anyway, ใช้ให้เรามาสู้ตัวเองไม่สู้เองน่าจะประมาณว่าคอมเมนต์กันหรือเปล่านะครับแซดกับออตตาน่าจะประมาณว่าในความคิดผมนะผมคิดว่าเขาอาจจะคอมเมนต์กัน2 คนนี้อาจจะเป็นช่างตีเหล็กหรือเป็นแบ็กสมิธเหมือนกันหรือเปล่าแล้วแบบไม่กินเส้นกันอะไรงี้ก็เลยขอท้าดวลแต่ว่าส่งเราไปท้าดวลแทนแบบนี้ก็ได้เหรออยู่ในนี้หรือเปล่านี่ไงโทบิอัสไฟฟ้าเฮ้ยผมน่ารักอ่ะทรงผมสวยมาก How does life in Rattay suit you? กดผิดครับขออภัยนี่ You look different, Master. So as to fit in. I don't want it known that I'm in town. Why? I don't want to alarm our prey. Gossip spreads quickly, and if those scoundrels learn we're onto them, they'll flee. That does make sense. นี่มันฟังดู So ไม่ what ค่อย have ส you ม found out so far? เหมือนฟังดูแบบไม่ค่อยน่าเชื่อ I know where to get shit Nothing much. Well, hurry up, Henry. There's no time to waste. รีบๆเข้าหน่อยเฮนรี่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วมันไม่มีเวลาแล้ว You look different, Matt. So as to... ผมลองตอบอย่างอื่นดูสิ Right. So what have you found? I found out where they get the copper sheets from. Really? จริงเหรอ So tell me. บอกฉันมาหน่อย It's the smith on the monastery เฮ craftsman. นรี่แจ้งว่า He เขา supplies หา the counterfeiters. Do you เอ know กสาร how he เกี่ยว gets กับ the เรื่อง goods? คอปเปอร์เจอ No. All I know is that someone called Rapporteur collected the goods. Not much, but it's a start. At least it's not a common name. Listen, Henry. I had another thought on the way here. Those counterfeiters have to have a punch die to make the fake coins. Yes, of course.
that's sophisticated work. แล้วชุดเราหายไปไหนหมดวะ There's เนี่ a ย man I know who works at the monastery yard. ทำไมมาใส่ชุด Arson นี้ engraver Jerome of Silesia. You don't suppose that he's... No, not that, God forbid. I know him well. He'd never do anything like that. But he runs an engraving workshop, so he might have heard something. Very well, I'll ask him. เดี๋ยวผมจะถามเขาให้นะครับ I don't want him getting แต่แอนดี้ offended, จะถามให้ and I prefer you not to mention me at all. I'll try to think of something. That's all. หมดแล้วเหรอครับหมดแล้วใช่ไหมโอเค Good luck then. ไปครับทำไมเราใส่ชุดนี้วะมากลับมาใส่ชุดกลับมาใส่ชุดเหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยปึ๊บไปไหนต่อโอเคเข้าข้างในให้มาหาใครเอ่ยน่าจะอยู่ข้างบนนะครับเช็ด2ด้วยโอเคน่าจะใช่ Master Jerome I'm at your service, Sir Knight. How goes the work, Master? Getting there, getting there. You need something, เรา my ต้อง boy? การอะไรพ่อหนุ่ม What are you working on? Do you work here alone? What are you doing คุณ here? ทำงานเกี่ยวกับอะไร You're in an engraver's shop, my boy. Engraver shop They're พ่อหนุ่ม engraving, of course. Yeah, but engraving what? And what's มัน it คือ used อะไร for? ล่ะครับ แล้วมันต้อง we ทำอะไร engrave ยังไงบ้าง wood and stone as well as metal. ไม้หิน Here in the เหล็กอะไรพวก monastery, นี้ it's mostly about นั่นแหละ decoration. คือสิ่งที่ฉันทำคุณทำงานที่นี่คนเดียวเหรอ Workshop, Master. ร้านใหญ่ You ขนาด don't เนี้ย work alone, surely. I'm usually here with my apprentice ก็ Florian. ทำไงได้ Of ก็ course, ต้อง by ทำแหละนะ simple แต่ก็ observation, ใช่แหละ I note that ฉัน this ทำงานอยู่ is ที่นี่ not คนเดียวนะ commonly the case, and I'm here alone. Which means that either I'm a liar or something out of the ordinary has occurred. I see. อืม I think. ก็ตามนั้นนะครับ แต่ว่า So ผม what's คิด happened ว่า to Florian? แล้ว He shares เกิดอะไร the ขึ้นกับ fate ฟอ of รัน the pharaohs for today. The Pharaoh, fifth พูดถึง scourge ฟาโร of ห์ด้วย Egypt did smite him. The อียิป plague. ต์ So his message advised me. Jesus Christ. พระเจ้า Do โรค remain ระบาดเหรอ calm. I'm quite certain the plague from which Florian is suffering เกิด wasn't โรค a ระบาดขึ้น judgment from on high. โฟลเรียน Or if it was a judgment on excessive drinking. I'm เพ told ราะการ such ดื่ม an ailment can be of truly biblical proportions. Tell me about บอก What's เกี่ he ยวกับ like? ฟอลเรียนได้ไหม Apprentice Florian. I'm afraid that his exuberant youth has taken its toll. He's been acting strangely of late. I fear he has delusions of persecution. I don't really know what you mean at all. Recently, for example, he told me that someone was following him. And the very next day, he bought a padlock from the blacksmith and locked up his chest. As though I would ever sneak into it. In any case, why the interest are you looking for him? Something like that. May I ask why? Got a message from him. I have a message for him. A message? Who would be interested in that wastrel? Other than his furious and deeply disappointed master, of course. About your question, you'll find him at home. No doubt น่าจะ feverishly หาเขาได้ที่ dying. บ้านนะ He sleeps in the baker's cellar. เขาจะนอนในเดอะแบเกอร์เซล่าโอเคขอบคุณมากครับฟอรันแฮปอันนี้เอมี่โอเคไปเลย Thank you. ไม่ต้องถามเยอะ I'll leave you to your work. May the Lord watch over you. ไปเอาไปต่อปิดประตูไว้ด้วยนี่เราต้องไปลามาไหว้ปิดประตูด้วยทุกครั้ง เอาละครับทีนี้ก็เช็คเควสแป๊บหนึ่งให้เราไปไหน Talk to Florian Engraver Engraver น่าจะเป็นเกี่ยวกับสุสานหรือโรงศพไหมลงไปด้านล่างนะครับวาร์ปมาเลยที่เกียจวิ่งเอง
มันใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยเหรอวะแค่เดินจากตรงนู้นมาตรงนี้เนี่ยโอเคมาถึงละน่าจะอยู่บ้านหลังนี้ครับในนี้เหรอนี่ไงฟอเรนอยู่นี่อ่ะคุยหน่อย I hope I can be of help to you. มีอะไรช่วยครับคุณดูไม่ป่วยเลยนะ What? ฮะ Who the hell are you? คุณเป็นใครเนี่ยผมชื่อเฮนรี่ครับเซอร์ลาซิกส่งผมมาแล้วคุณต้องการอะไรจากผมล่ะงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะพูดถึงเรื่องเงินนะครับแล้วก็ผู้ที่ชื่อแรปเปอร์ต้าฉันไม่รู้อะที่อาจจะนะฉันรู้ว่าคุณรู้จักเขา I can't say anything. I'll deny everything and you've got nothing on me. No evidence, just accusations. ไม่มีความเห็นใดทั้งสิ้นนะ You just incriminated yourself. One man's word against another. Like I said, I'll deny everything. And do you really think that's going to help you? Your word means nothing. You've got the tools, the knowledge, and the workshop. The only thing missing is a motive, but I'm guessing it's money. I don't give a fuck about money. So what then? Those bastards kidnapped Esther. If I don't cooperate, they'll kill her. I'm sorry about that. เสียใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ Listen, I'll tell you everything. I promise. ฟังนะผมบอกคุณไปหมดแล้วผมสัญญาได้เลยผมสาบาน So I'm to go searching for her in the woods. I know where they're keeping her, but nobody will help me. เธอเนี่ยจะเป็นผู้หญิง Puny little กล่าว me ถึง who ผู้หญิง faced with คน those ใดคนหนึ่ง stubborn great villains. เราพูดนี่ How dare you haggle with me Here you never see other again นี่เลย You're trying to haggle with me? Have you forgotten who I am? I won't let you push me around. What, you mean the way you aren't being pushed around by the kidnappers? You'd be more convincing if you weren't shaking in your shoes. Jesus Christ, will this never end? Now talk. They found me in the tavern one evening, caught me when I went to the shit pile. They started to badger me about working for them. They? Yes, Rapita. And a knight they called Sir Yezek. Sir Yezek คือใคร They explained what they ได้ชื่อมา wanted ชื่อ from หนึ่ง me แล้ว and นะ I ครับ told Sir them to Yezek sod off. I'm guessing that didn't go down too well. It wasn't all that bad. They just threw me on the dung heap and left. I thought it was just a drunkard's joke. But then they took Esther. Where will I find Rapita? ฉัน He's จะหา usually ลาปตา wherever ได้ I ที่ไหน am. What does that mean? หมายความว่าไง He watches me. Everywhere I go. เขาจับตา And ม when อง I'm ฉัน at อยู่นะ home, he ทุก sits ที่ on the ที่ฉัน bench ไป in the นะ square, watching my house. So he's there now? ขนาดบ้านฉันเขายังดูเลย Hard to say. Sometimes มัน I พูด see him ยาก in the นะ tavern on the บาง green, ทีฉันก็เห็น buying เขาอยู่ที่ supplies. โรงเบียร์ At least I know where Okay. to start. เดี๋ยวฉั You น go จัดการ to ให้ work เลย tomorrow. You hear? พรุ่งนี้นายก็มาทำงานปกตินะทำไมอ่ะ Because we have to lure him out. And besides, your master will surely be glad to see you. I have my doubts. ไฟล์ราปต้านะครับ punch die hand How did you hand over the punch die to them? Rapita waited for me behind the church. I didn't want to give it to them without seeing Esther first. And did they let you? Yes, although I don't really know why. They took me to a derelict farm in the Skalitz Hills. พูดถึงสกาลิตด้วย Poor Esther. They'd scared her half to death. So at least you know she's alive. Who knows? It was a while ago. And they never let her go, even after I did what they wanted. They said they'd be needing more. More punch dies? They wear out over time. And they have to be replaced regularly. โอเค I suppose I'd better go. น่าถามข้อมูลเยอะพอสมควรแหละ Go. I hope you get revenge. ไปเลยผมหวังว่าคุณจะทำสำเร็จนะโอเคนะจ๊ะเปิดดูไว้ต่อครับให้ไปทำอะไรไฟล์ราพอต้า
ทีเนี้ยหัวเปิดอีกแล้วปลายเปิดอีกแล้วครับท่านคำถามปลายเปิดอีกแล้วไปคิดถึงบ้านเราที่สกาลิตโอ้โหแบบบ้านเมืองแบบอยู่ชิวๆเงี้ยบ้านเราอยู่แถวๆนี้นะครับจะไม่ผิดตรงนี้นะบ้านเราทีนี้ให้เราไปไหนงั้นเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปหานี่แล้วกันนะครับไปรับรางวัลจาก Such Master Armoryเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้โอเคมาคุยกับเขาอยู่ไหมอยู่นะครับMy humble greetings. How may I serve you? I'll come for my reward. ผมมาเอารางวัลที่คุณบอกว่าจะให้ผมโอเค And thanks again, lad. แล้วก็ขอบคุณ It's อีก worth ครั้งนะ wonders for my trade. ที่ช่วยทำงานให้ฉัน I want my that will sell his shop to you And will Otter sell you his business? I don't know, but the way things are looking now, his trade will soon be dead as a doornail anyway. โอเค You told me I'd get that kiras made by Vitus and a few groschen on top. I did. And I'm a man of my word. Here โอ you เค are. ให้แล้วครับ Thanks. ขอบคุณครับผมได้อะไรมาเอ่ยไวตัด Take care. โอ้ได้ตังค์450นะครับแหล่งทำเงินเลยเนี่ยเควสพวกนี้ดูของครับนี่เหรออ๋อเป็นเกราะในให้ลองถอดสิปึ๊บอ๋อเป็นเกราะแบบนี้น้ำหนัก6อันนั้นน้ำหนัก7เลยนะเกราะ23นะครับอันนั้นเกราะ20เอ้ยน่าสนเว้ยแต่ใส่ไปก่อนใส่นี้ไปก่อนไม่เป็นไรโอเคนี่มีเควสไหนต่ออีกโอ้โหไอปลายเปิดงั้นเดี๋ยวไอตัวปลายเปิดเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นรอบหน้าแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่สั้นๆนะไม่ยาวมากมายก็ได้ใจความไม่มากก็น้อยนะครับไม่บ้างโถ ลิ้นพันไกลหมดแล้วครับเริ่มมืดแล้วก็อาจจะได้ใจความเควสไม่มากก็น้อยนะครับไว้ค่อยมาต่อข่าวหน้านะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่8ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับดูตูดมาไปโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม